Di hamuna amanami, inanami, remaja naposo bulung, dohot ianakhonnami sikola minggu. Tapahibul ma rohanta laho patupahon parpunguan na hohom. I ma di ari parningotan hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus di tonga ni bagasta na tapatupa di ari sadari on. Marsihohot samubawa ma haporseaonta di bagasan Tuhan i. Martangiang ma hita satongkin di bagasan rohanta laho mangauhon parhophopon ni Kristus i. Amin. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 88 ayat 1, ayat 2, dohot ayat 4. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amin. Na gabe pangoloi do Kristus paima mate pola mate tarsinang. Di dia angka badia pangagoonmu ale banua toru. Taetehon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. O Jesus, birubiru ni Debata na mamorsan dosanami, na pungu do hami nuaeng di jolom marningot Ho na targantung i. Tangkas do huantusi hami hapeperi ni na tinaonmu jolo Golgata. Tungki do hami marningot dosanami na mangkorhon hamamatemi i. Asi ma roham, urupi ma hami asa gabe upa ni halojaonmu hami. Amin. Tatangihon ma sian hata ni Debata na tarsurat di Rom bindu 6 ayat 3 sahat ro di ayat 5. Na so diboto hamu do, sude hita nasa naung tardidi tu bagasan goar ni Kristus Jesus, tu bagasan hamateanna do hita tardidi. Antong, naung tartanom do hita rap dohot Ibana marhitehite pandidion i tu bagasan hamatean, asa marparange hita di bagasan ngolu na imbaru, songon Kristus naung hehe sian angka naung mate, hinorhon ni hasangapon ni Amana. Ai anggo nunga sangkap bona hita dohot Ibana, di na rap mate hita dohot Ibana, suang songon i ma hita nang taringot tu haheheon. Amin. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 84 ayat 1. Gorga ma tu roham, ale angka ama parsinuan tunas, uhirhon ma tu tondim, ale angka ina parsinuan biru. Pangkilalahon ma ale siadusan pangarahut na tudos. Ida ma Tuhanta i si Raja Imut nunga gantung Ibana di silang i. Bege ma simaripun nunga dipangiar Jesus soarana. Tangihon ma sibijaon. Nunga marsoara na gogo Ibana mandok, Eloi, Eloi, lama sabakhtani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu Ahu? Debata ditadingkon Debata, ditadingkon. Nunga ditadingkon jolma Ibana, nunga ditadingkon angka siseanna. Gari mata ni ari nunga naeng manilu manadingkon Ibana. Ida hamu ma jolma i, ninna si Pilatus na sangap i. Beha ia ho, tadingkononmu do i? Dohononta ma, patut ma antong parmudarhononku na tinaon ni Tuhanki asa mangpaporhon i di ngolungku. Alani i hupaunduk nama sipajujungku, hupatungki nama panaitingku, hupahusor-husor ma tinaon ni Jesus i anggiat jumpang tu ahu, anggiat dapotan ngolu ahu sian siaginon ni Tuhanki. Asa hisar tondingku siala parsilungunonna i, ndang tarbaen so marsinunuton ahu ganup ari di sibulu balagari on. Molo hupaheba-heba ngolungku dohot sileahon ni Tuhanki. Amang, bege ma. Tardok hira na tolu hata do na mangkangkam partinaonan ni Tuhanta ro di hamamatena i, songon batu na mardalihan na so tarsirang. Patut ma tapeop i. Mangkuling ma Ho Tuhan sian silangmi. Manangi-nangi do hami na dangol on, na hundul pual-pual on, na tindang pangalelaon ala ni dosa i. Ia sitolu hata na ginoaran ondeng, angka on ma na gabe hata mutiha sitaonon ni Tuhanta i. Gambarna, hata Heber do i na mandok pantar batu na nilapis dohot marmer. Habangsa paruhuman na diubuhon ni si Pilatus laho mandabu uhum tu Jesus i, ninna si Johannes. Pasada ma roham, mangihut-ihut Tuhanta saleleng di paruhuman i. I ma na naeng soarahonon ni gambara on. Paihut-ihut ma sude hata, linsing-linsing dohot rehe-rehe nang tijur pe na masa di gambara on. Via Dolorosa. Tutu hata Latin do na mandok on, dalan sitaonon lapang habirniton, manang di hata andung didok ma on padang halorobur. I ma dalan na binolus ni Tuhanta mamungka tu ampe tu tangkup manang tu situmalha ni Tuhanta i, hau pinarsilang na dokdok i, tu sitangkingon ni rajanta i, sahat tu hapapajalna i. Paihut-ihut ma na masa on, disi asa lam baltak holong ni roha ni Tuhanta i. Golgata, na ro do hata i sian Golgolet di hata Heber, manang didok Gulguta di hata Aram mandok partangkurangan, inganan hapajalan ni Tuhanta i. Disi ma Tuhanta i paujunghon ulaon pangkophoponna i. Paihut-ihut ma na masa disi anggiat lam gomal tu roham hasesaan ni dosa na pinatupana i. Tapuji Tuhanta, Marende nomor 76 ayat 2. Ida ma nunga diboan be Tuhanta i sian porlak Getsemane, jala dipasahat tu tangan ni angka panguhum. Nunga sahat Ibana tu Gabata, i ma pantar batu paruhuman ni si Pilatus. Pulunna i rohana manjangkon Tuhanta i. naung tinali jala titogu ni sintua ni malim rap dohot sintua ni bangso i marhite toror halak angka na marpodang jala marlogulogu. Aha ma so dohonon ni Tuhan i? Hira na dompak manamu do hamu hehe marpodang jala marlogulogu manangkup ahu. Nunga dipareso si Hannas, si Kayapas pe ndang olo hatinggalan. Dipatolor do Jesus tu Debata siparngolu i. Pola diribakkon ibana paheanna ala rimasna tu Jesus i. Ditituri nasida ma bohina. Na deba manompung jala na deba nari mangalinsingi. Siboto surat dohot na torop i pe pauhur tu Jesus. Aha ma upam di roham ale panguhum molo degeon ni Tuhan i pantar batung na marlapis-lapis i? Songon na marhata suping ho paida-ida Tuhanki na tinogu tu jolo i. Dia ma ulim molo pola ingkon jongjong Tuhanki di jolom ale Latus? Si Latus na holongan di pangkat, na mabiar mida Kesar, jala tangi mambuat roha ni na torop i. Boasa pola paloasonmu sintua ni malim dohot na torop i pangiar soarana be martuhashon na so tuhas tu Jesus na so marpingot i? Na deba mandok sian nasida, sipabarik-barik bangso do Tuhan i. Na deba nari muse mandok, na diora Jesus do mangalehon gogoan tu Kesar. Adong muse na nidok ni Jesus di ibana, raja jala sipangunturi di ibana marhite pangajarionna. Ndang boi be pahohomonmu sude pamangan ni angka panuhasi na sumali on. Ale Tuhan, boasa ma pola paloasonmu be si Latus na bisuk marsuru Tuhanki, asa diboan na hinosongan ni rohana i, i ma si Herodes parjahat i? Holan ala dibege si Latus na sian Galilea Jesus i mangajari hape gabe pintor taringot roham tu si Herodes na hinosonganmi na topet ro mandalani tu Jerusalem na ribut i. Nda marsalisi do hamu na sela on? Tuani ma adong Jesus ate Latus, asa adong pasurusuruonmu hombar tu roha ni si Herodes. Boasa? Ida ma. Nunga diparengkerengke ni si Herodes Tuhan i. Ai las situtu do roha. Ai nunga na dia lelengna naeng idaonna Jesus jala idaonna nian tanda sipatupaon songon na binegena na sela on nai. Godang-godang disungkunhon si Herodes i, hape na pasombu tagas do. Alani i do umbahen na so dialusi Jesus ibana nanggo sangkabana. Las roham ale Herodes manjalo haroro ni Jesus na tinali. Alani aha do? Alani ribur ni kota Jerusalem i do. Alani aha? Paboa. O ale, na naeng berengonmu do tanda sipatupaonna, ala naung dibege ho barita. Ida ma. Amang damang i. Ingkon paluaonmu ma hape si Herodes, Tuhanki, pos pais, pahae pahulu, paulaulaon ibana songon na dipasangap ho, hape na mangaleai, na mangarehei do ho. Dipaulaula ho mangalehon ari na uli, hape paululuhon do ho. Amang damang i. Ponjot so na bolon, sungkot so na ginjang Tuhanki dibaen ho Herodes. Tu aha pe so tampil, tu dia pe so tampil. Aha ma pola arintononmu abit na arga na bontar i tu Tuhanki? Nda na mangaleai ho disi. Inang. Ida. Nunga dipajantar si Herodes Tuhanki rap dohot soli rajuna i songon raja bolon manulak tu si Latus parsipitu lili i. Songon i ma hape dibaen ho ale Herodes, asa longkang ho songon naung leleng i sian si Latus. O Latus, Latus, hubaen ma uhum na sintong tu Tuhanki. Pola pabeguhonmu na di timur i. Sian i si Homar Siajar ale Latinus, pasombuonmu sala na so marpingot i. Tung barani pulut ma roham manogu Jesuski huhut manganis sinisang. Ndang digerekkon ho ale Latus pambahenan ni solu ni dadu i. Ida ma nunga didandani nasida songon susa duri, jala dipaula dipartumpalhon tu Jesuski. Baju dakdak i pe dialithon do tu dagingna. Daging na gok ni pangaleaon do i. O Latus, Latus, taida ho. Nda nunga ro ompu api parsinonduk bolonmi. Nunga donopan di hutami. Ida ma nunga sahat tu pantar paruhuman tungga ni borum si Klaudia Prokula, na sai husisaon di lambungmi. Ndada husimpon do tu ho didok, so tung diago ho halak on, halak partigor i. Ndang digerekkon ho ale Latus pambahenan ni solu dadu i. Ida ma. Nunga didandani nasida susa duri jala dipaula dipartumpalhon tu Jesuski. Baju dakdak i pe dialithon do tu dagingna. Daging na gok ni pangaleaon do i. O Latus, Latus, taida ho ma. Nda nunga ro ompu api parsinonduk bolonmi. Nunga donopan di hutami. Ida ma. Nunga sahat tu pantar batu paruhumanmi tungga ni borum si Klaudia Prokula, na sai husisaon di lambungmi. Ndada husimpon do tu ho didok, so tung diago ho halak partigor i. Ai mansai susa situtu do ahu na borngin ala ibana, ninna do. Boasa paula so begeon be Latus? Tarhona dope dipaluhut ho angka sintua ni malim ro di natorop i. Tarhona dope marsiduduhon ho. Nunga didok ho nian na sintong. Ai diparhatopot ho do pola ro di tolu hali mandok, ndang adong dapot ahu sala ni halak on. Diulakhon ho muse mandok, ndang adong parulaon na mambahen ibana marutang dosa. Salpu i, ndang so pudun be roham gabe didok ho ma muse. Ai aha do na jat dibahen halak on? Ndang jumpang ahu di ibana na tau gabe marutang hosa. O Latus, ndang barani ho mangkajongjonghon na sintong. Matanggap mida rupa ho, tahutan mida bohi. Pir ni rohami pangolashon angka soara na marsurak-surak i. Ida ma nunga ro manosak-nosak angka natorop i, na tua-tua dohot angka naposo pe. Bege soara i. Bege onohna i. Gari soara ni sitenggar banua ndang pola songon i. Ronggur na maniala. Hape soara ni angka jolma do i. Tangihon ma na nidok. Parsilanghon, parsilanghon ma. Padao, padao ma. Pusa, pusa ma. Sombu ma antong roham ale Latus, mambuat aek mamur di tanganmu, ala na so tarbege ho surak-surak ni natorop i. Ai lam ganda do gaorna. Anggo tarhurung dope di ho, hurang dope di ho aek Latus, laho mamur di tanganmi, bidang dope laut dohot tao inananna. Diripu ho ias ho sian na masa i binahen ni aek i. Ah, ndang olo na i. Porsuk na i. Agia pe diuji ho ale Latus mandok, ias do ahu sian muda ni on, hamu do na sadisi. Anggo di natorop i mura do alusanna i. Ndada didok do, marsapata tu hami dohot tu ianakhonnami ma mudarna i. Nunga humingkir ibana manawat aha na puas ulaon sian pamanganmi ale Latus. Amang, on do hape. Boan hamu ibana, parsilanghon hamu ma. Ai ndang jumpang ahu salana. Pulut ma roham ale Latus paborhathon Tuhanki tu silang i. Nunga dilinsingi ho ibana. Hape linsing-linsing mangonjar jala pataruhon tu silang i do dibahen ho i. Nang pe so jumpang ho salana. Boasa so diaturehon roham? Sonangkon i akurishon ho mamereng soldadu na roa manahopi Tuhanki. Poso. Ida ma nunga dilinsingi Tuhanki na so ada mangabe. Ida ma nunga dilinsingi Tuhanku na so olo mangabe. Pamanat ma tanggurung disi mandor pil. Nunga tung marlilin-lilin bogas di sambongna i. Linsing-linsing na marpareat i. Nunga horas sambong-sambong na marmata holi-holi, martanggurung huling-huling i. Nunga marsasak dilibashon tu tanggurung ni Tuhanki. Ida ma nunga mabuka. O manisia na di siulu panari, nda patut endehononmu. Marende hita sian nomor 21 ayat 7. Dipaula so diida ho do Tuhanki, nunga dilasahi tajom-tajomna i sugari sunsang bohi i. Amang, inang, remaja naposo bulung dohot sikola minggu. I ma hape gabe tumpalmu ale Tuhanki. Amang dangolna i, tung tolong sanggar ma marbarutu i gabe tungkotmu. Nunga disoro ho tolong i, nunga dilasakhon tu sunsang duri na di simanjujungna i. Ah, dangolna i, nunga manirisi jala maneteki songon aek na sian jengkar, mudar na sian simanjujung ni Tuhanki. Pareso. Nunga marhimpal-himpal be sipanarungna i. Ai marbirsakan do tusi mudarna i. Patut ma hape ende diendehon angka na porsea i. Sunsang duri ditumpalhon panginsaki i tu ho. Jala tolong dilibashon tu ulum pasiap ho. I ditaon ho Tuhanku ala ni hajungkatonku. Ala ni hupuji ho Tuhanku tung marribu hali. O Pilatus, o sintua ni malim, tumagon ma di ho si Barnabas sipantolsi i, sibunu jolma panguntuli i. Anggo tusi songon na nidok ho do, muli ma damang. Topot ma jabu na nidokmi, tagonan si Barnabas di balu on. Pardosa na suman i dihasiholi ho. Hape anggo Jesus na so marpipot i ingkon soroonmu jala tijuranmu, ingkon insakanmu, ingkon leaanmu, ingkon pasiapsiaponmu. Aha ma tagamon rugim ale dibahen Jesus i? Dalaba dohot pasupasu do ro na sian Tuhanki. Gia ho di na tama ale sintua ni malim. O Jesus, tu dia ma tagamon mabaon sude mudarmi? Anggo tung tu sunge do, nda mago ho ma i. Nunga sahat mudar simanjujung ni Tuhanki. Aha ma bahenonku mangapusi i? Tung pinapungu pe sandok saputangan ni manisia, ndang tung be mangapusi i. Rohangku, rohamna ma na boi mangapusi i. Silamotonku nama na tung mangkuisi. nunga marsapusapu mudar simanaruk ni Tuhanki. Alani i patut do endehononku. Marende hita sian nomor 78 ayat 1. Ida ma, tung pasombusombuonmu dope so dinadu, nunga loja, nunga maheu Tuhanki. Alai bulung do roham ale soldadu padaluhon tanganmu na gintal tu soluk ni Tuhanki. Aha mangitik roham umbahen ingkon pastaponmu dope simangaduhon ni Tuhanki? Na so adong do habilingan di tanganmu? Pasobutan so tu Tuhanki na so ra mangalo i. Na songon birubiru na sai hohom maradophon sigusti Ibana. O Jesus, birubiru ni Debata, laho ma Ho. O Jesus, diparsipal pe Ho sai manaonnaon do. Ndang manang mangkuling pamanganmu, songon birubiru na tinogu tu pamotongan, jala songon anak ni birubiru na holong maradophon jolma sigusti Ibana. Tung na so dibuha Ho do pamangan. Ndada na so tarbahen Ho nian tutu padirihon lobi sian 12 loksa surusuruan laho mandobang angka pangkuturi i. Alai manaon do, o Jesus, birubiru ni Debata, borhat ma Ho. O Jesus na mamorsan dosa ni hajolmaon i, laho ma Ho. Patut ma tutu didok angka na porsea i, na laho do birubiru i mamorsan angka dosa ni nasa hajolmaon i di beget ni rohana, diporsan dosa ninna i, dileho do dirina i tu tangan ni pambunu, ditaongi do na mirniti ro di na tos hosana i, didok na naeng porsan. Gam Bapa, na so olo do Ho bona tijur umbahen pagadionmu tijur ni na torop i tu bohi ni Tuhan i. Pamangan ma pamangan ni so nidadu i. So diboto be manang tu dia bahenonna tijur na nialap ni dosa sian sitalbeonna i. Ida ma, nunga dipahure siarap ingkon i songon na mambebean. Dipabusikkon ma tijurna tu bohi ni Tuhan i. Bohi na lambok malilu, bohi na basa i. So hea marhadingding i ala ni na muruk, sai tellem do i. Hape ida ma, nuaeng masa tijur do i. Bohi na minar i, so jumpang harungkut ni late dohot hosam disi, gari tu siseanna so hea pola salpu hata ni i. Gari hata sai lamot do bohina ro di na laho mamuri pat nasida pe uju i. Anggo nuaeng nunga marlamu jala sab tijur do. Paputus ma roham mangendehon sian Buku Ende nomor 78 ayat 2. masa i. O Jesus, ndang tinagam ingkon marungut be anggo na marnida pinadangor ni nenek i. Hape, hape, bereng ma. Bereng ma manisia, nunga disoro jala ditogu Jesus i songon birubiru na tinogu tu pamotongan, huhut maleteki mudar i. Via Dolorosa, lapang habirniton, padat na rorobot, nunga modar daging ni Tuhanta i. Hape pamangan. Boasa tung pasombongmu dope Tuhanta i mamorsan silangna i? Tiang na balga naung pinasambam i hape na ingkon ampe ma i tu tampuhuk ni Tuhanta i na so marnangon i be. Nunga bahen dipasipalsipal. So malo mangkuling be didaon. Alai tung unduk do manuhuk silang i. Bereng. Nunga borhat injuk ni soldadu ni halak Rom. Nunga dienjang hodana na tulit i. Ihut do tusi angka soldadu marlotong-lotong patna i sian las ni roha nasida be. Rap dohot angka sinjatana be. Hape adong ma na deba muse di pudi ni i. Mangido papan tulis panuratan ni sala ni na hona uhum i. Pajea ma. Jala jaha didok disi, Jesus Nazarenus rex Judaeorum, manang dipapendek inri, lapatanna Jesus raja sian Nazaret, raja ni Jahudi. Ihut ma muse tusi Jesus na mamorsan silang i, niudurhon ni angka na torop rap dohot angka sarokanan na so denggan i. Ndang apala be surat-surat ni sintua ni malim i, rap dohot angka sintua ni na torop i, dohot angka siboto surat be. Ai nunga disuhut be Jesus i, ndang adong be alo-alo nasida di rohana. Hape, hape nunga mulai angka hitir simangarudo tu Tuhan i. Nunga daol-daol simangidona na maneo silang i. Nunga marjogal simanarop i. Nunga telluk-telluk be simanjojakna i. Ida ma. Nunga naeng tungkap i ma. Nunga so sam Tuhanta i tu jolo ni dionjar silangna i na mora i. Hape marpalai dope muse sambok-sambok na marsuga-suga tu dagingna i. Alai ndang tarbaen be, ndang marnangi be. Ndang tarpaida-ida angka ina-ina, boru-boru parbariba na mangihuthon Jesus i be na masa i, gabe marsaburan ma ilu nasida be tumatangis mangandungi Tuhanta i. Hape, ruar dope panguliranhon sian simanggudang ni Tuhanta i na mandok, unang ma ahu tatangisi hamu ale boru Jerusalem, dirimuna dohot anakhonmuna ma. Ndang dirina disalibhon jumolo, alai na torop i do na rumingkot, anggo ibana dipatutuhon do jala gabe pangoloi paima mate, pola tarsilang. Dia ma dalan ninna roha ni soldadu i? Anggo silang i ingkon do sahat tu Golgata, tuai ma disi si Simon halak dagang pangaranto na sian Kirene, dohot paksa, gabe ibana ma digogoi nasida mamboan silang i. Idaon songon na asi roha ni Jesus i ale soldadu. Hape ndada na marasi ni roha ma be. Alai asa tung ingkon sahat do Jesus i tu partangkuran na didok roham, asa tung haru diparsilangkon. Nanget-nanget tuat ma nasida sian dolok Sion i. Nangkok ma muse tu robean ni partangkuran i. Na mandok sahat nuaeng, ida ma. Nunga sirumung sude angka na torop i, asa haru diida nasida be dipajalhon Tuhanta i. Golgata. Nunga dipajongjong silang ni Tuhan i. Golgata, Golgota, lapatanna partangkuran. Agia pe adong dua nari na tarsilang i, i ma angka parjahat di Golgata on. Ndang adong laho roha ni halak painondur tusi. Ai pangalaho na somal do i sisongon i. Alai anggo tu silang ni Tuhanta i, silang na so hea masa dope i. Halongangan. pamonangan bolon be. Anak ni Debata tarsilang. Tarsilang. O Golgata, Golgata, boasa ma gabe partangkurahan ho? Ia tung sian rupam pe tarida do nian. Ai madabu tulpak tu gampo, mardomu rupa tu pangalaho. Ia rupam mardomu do tu pangalaho. Gariada tahe tardok do madabu gorga tu gampo, mardomu do goar tu pangalaho. Goarmu pe Golgata, lapatanna partangkurahan. Aha ma tagamon umbaen songon i goarmu? Adong na mandok, ho do ninna na manabunihon partangkurahan ni si Adam na parjolo i. Hape laos ho muse ma na naeng manabunihon nang tangkurak ni si Adam na paduahon i. Pulung ma roham naeng manabunihon tangkurak ni Tuhanta i. Boasa ma pasombuonmu so didatu marhobas mambuat tongkokna dohot labangna di ganjang i? Amang, ida, ditinggalhon do be. Tarhona do pe tahe na deba mambuat tuak anggur na marsaor. Amang, nda gabe songon ubat sipamate pangkilalaan ma i asa unang diae Tuhanta i di rohana na bernit i. Alai dirimpu ho ma ale jaloon ni Tuhanta i anggur sipangasean i. Nda dibereng ho ditulak do sileholehonmi. Ai dung didai, ndang dijalo ibana, ndang olo ibana manginum. O ale manusia siulubalang nari, tung tuak anggur na marsaor pungu ma hape sileholehonmu tu Jesus na mamorsan dosami. Ianggo ho, ingkon hulului ma aek sorba jadi laho pasombu uas ni Tuhanta i. Nuaeng padaluonmu ma tanganmu na girgir manongkok i ale so didatu. Sadia huroha dijalo ho umpang manongkok labangmi. Boasa ma pasombuonmu simanjojakna na ringgas mangalangka laho marjamita i nuaeng di tano? Amang, ida ma nunga dibuat labang na ganjang i. Tung so hitir do tanganmi ale so didatu manjalo labang na songon i ganjangna. Nunga dipadonok ho tu tangan ni Tuhanta i. Ida ma, nunga diangkat dohot tongkokna tu silang. O Jesus, simangidoM na sai mamasumasu i, ingkon labangon ma i. Amang, nunga marlajak muda i sian simangidona i, maniris dohot sian simanjojakna i, dangolna i, bernitna i, porsukna i, ndang na holan hansit be, alai nunga tung mangaronta i nuaeng. Tama ma taangkuhon i di bagasan rohanta, di na taendehon ende on nomor 81 ayat 5. Nunga lam tu nangkokna mata ni ari, ida ma nunga pukul 9 manogotna. Nunga jongjong be silang ni Tuhanta i. Nunga gantung Jesus Anak ni Debata di hau parsilang i. Sungkot tu langit, so dais be tu tano. Nunga di tongatonga Ibana. Saut ma Ibana nuaeng gabe sipadomu jolma na dirura partangisan on dohot Debata Amanta parholong roha. do hasonangan i. Hape ihut dope muse na dua nari parjahat na tarsilang mangkaliangisa, i da ma riburna i angka painontor i. Angka sintua ni malim dohot siboto surat, sintua ni natorop i rap dohot mangudur-udurhon uluna be huhut mandok: Bego na mangaloha i bagas joro i, jala na pajongjongkonsa di bagasan tolu ari. Palua diri, jala mijur ma ho sian hau na pinarsilang i. Nang dung gaol Tuhanki ale sintua ni malim, ndang sombu dope roham? Boasa sai babaanmu dope? Sai pabebeatanmu dope huhut mandok: Palua diri. Molo na tutu ho Anak ni Debata, mijur ma ho sian hau pinarsilang i. Angka soldadu i pe dohot paulu-uluhon ibana: Tipuan do abit ni Tuhanki. Dibagi-bagi ma. Tidak dope tontuna tu sampe-sampena i. Opat do soldadu i. Ba diparopat ma abitna i. Alai tagi ma sampe-sampena, hituna do goarna. Tondu ma dibaen laho mambagi-bagi. Ndang ala ni malommar tondu i ale soldadu. Ndada ala ni parenta ni induk i. Alai tung na pasauthon lomo ni roha ni Debata do i. Ai na tarsurat do: Dibagi do abitna, tondu do dibaen taringot tu sampe-sampe. Gabe donganna na targantung i tahe, parjahat na sumalin i dohot do mangaleai ibana. Asa nunga tung sangkap sude horong manimpalhon incak-incak tu ibana. Alai sangkap hata beda na adong dibuka paman. Dipaula so dibege do soara ni natorop i. Tongtong do hata holong haruar sian pamanganna. Tuari ma disi ho ale parjahat na sada nari. Ai muba do roham siala ni silang ni Tuhanki. Tuari ma ho mamincang donganmu parjahat i. Tabo do hatami mandok: Ndang dihabiari ho Debata. Atik pe rap hona uhum hita. O Jesus, ingot ahu sahat ho tu harajaonmi. Nunga roha mandok: Ndang mangontahi mabugang na i. Hape anggo Tuhan i tenang do marsoara sian silang i. Silangmi, silangmi do haluaonki. Ende sian 86 ayat i. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 86 ayat 5. Bege ma nunga mangkuling Jesus, on do hatana sian silang i: Ale Amang, marpanguati ma roham mida nasida, ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Ndang dao Debata sian ibana, songon pangkataion ni na padopadop bohi do soara ni Jesus didok ma: Ale Amang, marpanguati ma roham. Nda haruar sian mata mual holong ni roha do i. Ise ma na tuk mandok songon i? Halak na mangalasaki ibana, na manilakhon i, diondihon dope jala diparamothon. Aut ahu songon i Tuhan nunga dohononku: Ale Amang, sai luluhon ma pambahenan nasida i tu ahu. Dohononku ma: Ale Debata, parbadahon ma badanku. Hape anggo tu Ho, gok holong dohononku ma: Ale Debata, parasi Ho. Haholongon na badia sian Tuhan Jesus i, sai songgopi, sai bohoti roha dohot tondi. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Aha pe nian so diboto sintua ni malim i, alai dipaula so diboto be do. Hape agat pe songon i, ndang na marnamontok holongna i. Bagas pe laut, umbalga do holongna i. Timbo pe langit, tumimbo do holongna i. Situtu do hatangkon tu ho, sadari on do ho rap dohot ahu di paradis on. Tu parjahat na di siamun i do nian hata on. Alai tu ho dohot tu ahu do deba pangonaina. Nda hata sipangarambohi tondi do i. Aut nda tu ahu, dohononku ma, sidea pangulungan do. Lapatanna, pangalapan hosa loja. Sian dia ma tagamon boi puas hata sisongon i? Holan sian mata mual haluaon i do i. Ndang olo mancohot mual haluaon i mamaorhon pasupasu tu na paubahon rohana. Agat pe di tano on tarbege soarana, alai anggo isina nunga di paradiso, i do umbahen didok, sadari on do ho rap dohot ahu di paradiso. Agat pe di ahu i dope ho gantung ale parjahat. Alai ala dipauba ho roha. Alani i nunga tubu haum di paradiso ni Debata. Sonang na i ho, nda patut ma endehononmu nian, sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi, unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong dijouhon Jesus, sai ro ma ho tu ahu, tadingkon haholomon jala haposiaon. Dia ma inang anakmi, dia ma inang. Ndang dipalingkang inana sian si Maria i antong tampuk ni pusupusuna naung gantung di silang i. Dipamanat Jesus do i. Didok ma, dia ma inang anakmi. Nda jamita parsaoran na rongkir do i, asa martalian hasadaon ganup na porsea di Ibana nirahut di silang i. Nunga mandaodao jongjong angka na mananda Jesus i. Songon i muse nang angka parompuan na mangihut Ibana sian Galilea. Beha tahe. Ndada tiala roha, ai gabe si Petrus pe, pola do dipabuburahon dirina paboa so ditanda Jesus i. Masihaishon api sian gurunggurungna do, ninna rohana be. Alai anggo si Maria inana i, rap dohot paribanna, dohot si Maria Kleopas, dohot si Maria Magdalena, jongjong do di lambung ni Jesus na di silang i. Ndang tarpaberengbereng Jesus be ina pangintubuna i. Songon i muse nang inana si Maria, ndang tarpaidaida be anak sinuan beuna i. Disi ma dilibashon soldadu i lasarlasarna i tu Jesus. Disi do songon na ditutupkon ulosna i tu simanjujungna, unang dipaidaida. Holan disi dipadolok soldadu i tu Jesus anakna i, nunga marlulung tarotonna mandok, aha ma tagamon na naeng paimonna? Huadophon ma roham inang, aut adong anakmu songon on sagat ni panabian laho ule tu toru ni Situmandok, nda ingkon ma hei ho paidaidahonsa. Ndang tarurupi si Maria i, holan induna i nama dipodor pola hira na mahiang paliluluan. Mamereng i ma Jesus, gabe marsoara mandok, dia ma inang anakmi, pos ma roham, pir ma tondim. Mauas ahu. Di jolo ni on dilehon do nian siinumon, alai ndang dijalo hape nuaeng dipangido. Nda saut do songon na tarsurat di Padan na Robi hian taringot tu Ibana di na nidok ni parpsalmen i. Merus do gogongku songon arang-arang. Jala lohot do dilangku di langit-langit ni pamanganku. Jala tu orbuk ni hamatean dipapodom Ho ahu. Jesus mual hangoluan ni boru Samaria i, nuaeng gabe mauas, songon na dipurut di hilala, mamiltak mata ni ari, mangontahi ma bugangna i, lam sidung ma mudarna i mardurusan sian bugang i. Godang nama dihilala. Songon na sungkot nama dihilala siala tingkahon i. Alani mohopna gabe dijouhon Jesus ma, mauas ahu. Asa saut do sombu uashu, ia mauas pe Jesus i. Ndang pola be dohot ahu muse manjouhon di ujung ni langkathu mauas ahu. Tutu godang do na huuashon di portibi on na mangilala on. Alai nuaeng gabe sombu ma sudena i, ala naung diporsan Jesus di silangna i huhut mandok, mauas ahu. Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Nunga songon halak-halak na tarpunjung, songon tantiang na habunuan Jesus di silang. Dibereng humaliang, holan Ibana nama na punjung di hau. Tu dia ho ale angka sisean na sai rap dohot Ibana na sai laho i? Nunga tu dia ho ale Petrus? Jala ho do na so tubu patadingkononmu Ibana. Nunga tu dia ho ale Lasarus? Nunga tu dia ho ale angka naposo siala roti sisaotik na sian Jesus i? Tu dia ho ale manusia? Diida ma tu ginjang songon na dipataek Debata bohina. Dung i mangago badar ma Ibana. Ago badar na badia do on mandok, Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Ndada na mamurai, ndada na mandele manang mamulasi Jesus di anggukna on. Asa tung pantak do bagas ni pangkaholongi ni Debata di pangkophopna i di hita. Ai songon i ma berre ni sitaonon i ala ni dosanta. Ala ni angka dotdot ma ho, ale tondingku, angka hitir ma ho umbege anggo badar na badia i. Ai ho hian do tama mangaguhon i ala ni hajahatonmu. Hape nunga dijoloani Anak ni jolma i mangaguhon jahat. Ale Ama, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. Jesus na burju marame. Jesus Anak sipangolu i, ndang tung mangkalupahon Amana na di surgo i. Sian mula ni ulaonna sahat ro di ujung ni ngoluna, sai tong do ngolu na marpandapotan tu Amana i. Nuaeng pe, ndang tu hamatean i diuduthon tondina, ndang lupa Ibana pasahathon arta na ummarga i tu Amana. Dipangkophop do tu Amana na di surgo i tondina i, didok: Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. O hamu huria ni halak Kristen na badia, nunga dijoloani Anak ni Debata soara manjouhon asa diboto pangkophop ngolu dohot tondi tu tangan ni Amanta na di surgo i. Sintong do molo taparhatopot marhite ende ni angka na porsea i. Ende 323 ayat 1. marujung nang silang i, nunga marujung sitaonon i, andorang so dipaunduk dope simanjujungna i, nunga mulai mandele mata ni ari marsinondang, gabe mangkolong ma sandok tano. Ndang tarpaida-ida mata ni ari i be Tuhanki na sai targantung i. Songon dia na maila mata ni ari i, sordi dabohi na sai marsinondang na sai maol. Disonggang sinondang ni asi ni roha ni Jesus do sinondang ni mata ni ari i. Dung na gabe dipaholong mata ni ari i ma dirina. Molo adong sian hamu angka jolma manisia parhapistaran portibi mandok, gerhana mata ni ari do i, uji ma paresohon tingkina manang na cocok do i. Sempet do harus uji mandok. Ndang. Molo adong dope sian ho ale portibi na mangilas na mandok, timus ni dolok Merapi na mapuntang do i. Tangihon ma pandok ni pande bisuk na mandok. Ndang. Antong aha do i? Mangkolong ma mata ni ari i. Gabe mangkolong ma sandok tano on. Gabe songon na anak so tarida nama Tuhanta i di silang i. Ale mata ni ari, boasa so mangkilop be ho? Tanda naung ditarap ho do na so mangkilop be simalolong ni Tuhan i. Nunga mamereng humaliang. Disi ma dipagogo, dipangiar Jesus soarana mandok. Nunga marujung. Jadi tos ma hosana. 135 ayat 3 dohot Nunga tos hosah ni Jesus i. Nunga marujung be dibahen Ho ale Tuhan. Alai ida ma, nunga laos godang naung jumolo borhat mangihuthon Ho sian bagas ni halak Kristen di portibi on. Sian ruas ni huria on pe nunga torop na laho mandapothon Ho. Beha nunga rap Ho ale haholongan dohot Jesusmi naung jumolo borhat sian Ho? Aha do labangku sian hamamate i ale Jesusku? Aha ma gomangku sian padang harururan i ale Tuhanku? Ingot ari hamamatean ninna angka na porsea na parjolo i. Pasolhot ma hamamatean, Amang, Inang, tu hamamate ni Jesus i. Ia hamamatean ale Jesus gabe hamamate ni hamamateonku do i hape. Ia hamamatean ale Jesus gabe pintu hamasukanku do i hape tu surgo hasonangan i. Ia bolek nami soldadu na manjaga pamanjaga gabe dipuji do Debata, ninna do. Tutu do halak on na tigor ro. Jadi sude na torop i marluhut ma ingot. Masitopot andorana be do marnida na masa i laos mulak. Ale angka ama parsinuan tunas, ale angka ina parsinuan pir, ale angka siadosan, ala so mulak hita sian punguan na hohom on. Jala tapatupa di bagas on, jongjong ma hita di toru ni silang ni Tuhanta i marmujimuji. Di lambungmi, o Jesuski, tu na mardame roha i, maporus holsoholsongki, lam tu tiurna rohangki, lam ganda las nang gogongki, dung Ho hutanda Jesuski. Tama mangkorhon las ni roha do di hita hamamate ni Jesus on. Ai diungkap do di hita dalan tu hamatean sian hamamatenta, dohot sian hinambor ni na jumolo monding sian hita be. Nuaeng patut ma hita manombuk andoranta be, laos mangentehon. Alani jongjong ma hita saluhutna di ingananta be. Marende hita sian nomor 78 ayat 3. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot